Vakai hono ʻikai lelei, pea hono ʻikai sai ke nonofo ha kāinga ʻo fakataha foki. ʻOku hangē ko e lolo lelei naʻe lingi ki he ʻulu, naʻe hifo ki he kavaʻe, ki he kava ʻo ʻĒlone. Naʻe hifo ki he kola ʻo hono kofu, hangē ko e hahau ʻo Heamoni. Naʻe hifo ki he ngaahi moʻunga ʻo Saione. He ko e potu ia naʻe tuʻutuʻuni ai ʻe Sihova hono tāpuekina, ko e moʻui ʻo taʻengata. Ko e folofola himi, kamata ʻaki ʻa ʻetau lotu fakafetaʻi mo fakalāngilangiʻi hotau ʻEiki, koeʻuhi ko e kātoanga faʻu fāmili foʻou ʻo e ʻaho ko eni. Ko hono 420 mālie ʻo e himi, 420. Siʻi kolo ē ko Kena ʻi loto Kāleli, naʻe fua hā ʻi hena ʻa e ivi ʻo e ʻEiki. Naʻe ʻikai ko e fafanga pea faitoʻo mahaki, ka ko e kātoanga, ko e fai pē ʻo ha mali. ʻEiki, ke tāpuaki ʻa e ongo meʻa ko eni, ʻo hangē ko e mali ʻi Kena Kāleli, ke hā ʻi hona ʻapi ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua, ko e feʻofoʻofani, ko e uaine fisimuʻa. Mou meʻa hifo ki lalo ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. Ko koe ʻa homau ʻOtua, ko e ʻOtua tupuʻi ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. Ko koe ia ʻa e ʻOtua talu mei muʻa, tala ia ʻa hoʻo folofola, naʻe ʻi ai pē ʻa e ʻAfiona teʻeki ai ke ʻi ai ha meʻa ʻi muʻa, pe ha meʻa ʻi mui, kuo ʻosi ʻi ai pē ʻa e ʻAfiona. He ko koe ia ʻa e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Pea ʻoku pehē pē ʻEiki ʻemau fakatangi he houa ko eni, koeʻuhi ko e feohi ʻoku mau fai, mau tuku kakato atu ke lāngilangiʻia kakato ai pē ʻa e ʻAfiona ʻi he kiʻi mali ʻoku mau fakahoko he houa ko eni. Pea hangai fofonga mai ho Sikaina ki he ngāue ʻoku mau fai ʻi he malumalu ʻo e falelotu ni, ʻEiki. Mau fakamālō ai ki he ʻAfiona. ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ngalo siʻo sevāniti kuo teu ʻe he ʻAfiona ngaahi koloa ʻi hono loto ke tāpuakiʻi ʻaki siʻi Pita mo Silesieli, ʻumaʻā e ongo fāmili, ʻumaʻā siʻi kau maheni, ʻumaʻā siʻi kāinga ʻofa ʻoku nau tuʻu fakataha mai he ʻaho ko eni. ʻEiki, mau lotu pē ʻo tuku ki he ʻAfiona, mānava mai mei langi na ho sevāniti, tuku ke toe fakahoko mai ho ongoongolelei ai pē ki heʻemau moʻui, koeʻuhi ko e fononga ʻoku mau fai he ngaahi ʻaho ko eni. Tāpuaki mai ʻe ʻOtua Māfimafi ʻemau feohi, nonoʻo e fili tekeʻi ki tuʻa mei heʻemau feohi, kae tuku e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona ke ʻafio tuʻumaʻu ʻi homau loto. ʻEiki, ʻoku pehē ʻemau fiefia mo ʻemau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Toe ngaahi kiʻi polokalama ʻa e houa ko eni, ʻOtua Māfimafi, ʻa e hiva, ʻa e folofola, ʻa e fakahoko, ʻumaʻā e ngaahi polokalama kotoa pē ʻoku toe mo hanga mai, ʻEiki, ʻoku mau ʻoatu ki he ʻAfiona. Tuku, ʻEiki, ke mau puli kotoa pē ki mui, kae hā ai pē, pea langilangiʻia ai pē ʻa e ʻAfiona, pea tuʻu ki muʻa ai pē, ʻe ʻOtua Māfimafi. ʻOku pehē, ʻEiki, ʻemau lotu mo ʻemau fakafetaʻi, mau tuku kolōlia ia ʻoku fai ki he ʻAfiona, pea ʻoku mau fai kotoa eni he huafa ʻo ho ʻAlo ko Kalaisi, ka ko koe pē ʻa homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Langi, pea ke foaki mai ʻemau meʻakai pea foaki mai ʻemau ngaahi angahala, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku fai angahala kiate kimautolu, pea ʻoua naʻa ke tuku kimautolu ki he, kae fakamolemole kimautolu mei he kovi, he ʻoku ʻoʻou ʻa e pule mo e mālohi mo e kolōlia ʻo Ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻe lau maʻa kitautolu. Ko e fakavaʻe, pea ko e pou. Ko e fāmili foʻou, mo e fale foʻou, ʻoku langa ʻe Pita mo Lesie ʻi he ʻaho ko eni, ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai ʻEfesō, vahe 5, veesi 22 ki hono 24, ʻa ia ʻoku pehē hono lau. ʻA e kau fefine, mou anganofo ki siʻomou ngaahi husepāniti, ʻo hangē ki he ʻEiki. He ko e husepāniti, ko e ʻulu ʻo e uaifi, ʻo hangē foki ko Kalaisi, ko e ʻulu ʻo e siasi. ʻIo, ka neongo, ʻio, ko ia ia, ko e fakamoʻui ʻo e sino. Ka neongo ia, kae hangē ʻoku anganofo ʻa e siasi kia Kalaisi, ke pehē foki mo e kau fefine ki honau ngaahi husepāniti ʻi he meʻa kotoa pē. ʻĒmeni. Hoko atu pē mei he 25 ʻo e konga ki he 33, ʻIpiseli ki he tohi kāinga ʻEfesō. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. ʻA e kau tangata, mou ʻofa ki homou ngaahi uaifi ʻo hangē foki ko Kalaisi ʻene ʻofaʻi ʻa e siasi, ʻo ne līʻoa ʻene ʻAfio koeʻuhi ko ia, koeʻuhi ke ne fakamāʻoniʻoniʻi ia ʻaki ʻa e folofola, hili ʻene fufulu ia ʻi he pālutuʻanga ko ia ko e vai, koeʻuhi ke ne ʻomi ʻe ia ʻa e siasi kiate ia ʻoku fetapatapaki, ʻo ʻoua naʻa ai hano ʻila pe feʻufeʻu, pe ha meʻa pehē ʻe taha, kae kehe ke ne māʻoniʻoni mo taʻemele. ʻOku totonu ke pehē foki ʻa e ʻofa ʻa e ngaahi husepāniti ki siʻonau ngaahi uaifi, he ko siʻonau sino kinautolu. Ko ia ʻoku ne ʻofa ki hono uaifi, ʻoku ne ʻofa kiate ia. Seuke, ʻa ne feia ʻa e fehiʻa ʻa ha taha ki hono kakano ʻoʻona. Kae kehe ʻoku ne fafanga mo tauhi ia, ʻo hangē foki ko e fai ʻa Kalaisi ki he siasi. He ko e ngaahi kupu kitautolu ʻo hono sino. Ko ia, ʻe tukuange ʻe he tangata ʻa e tamai mo e faʻē, kae pīkitai ki hono uaifi, pea te na hoko ko e kakano pē taha. Ko e misiteli taumamaʻo eni, ka ʻoku kau ʻeku lea ʻaʻaku kia Kalaisi mo e siasi. Ka ko kimoutolu foki fakafoʻi tangata, ʻē, ke takitaha ʻofa ki siʻono uaifi, ʻo hangē ko ʻene ʻofa kiate ia, pea ko e uaifi ke ne fakaʻapaʻapa ki hono husepāniti. ʻOfa ke tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua e folofola ʻuluaki, lave ki ai ʻa e fekau ʻo e ʻaho ko eni. Kole ki he kau hiva, fakahoko mai haʻatau hiva fakavahaʻa lēsoni. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kau hiva. Kole tau pasipasi mo e kau hiva. Tui ko e fekau pē ia ʻo e hiva mo e ki he ongo faʻu fāmili ko eni, ke fakalāngilangiʻi pē ʻa e ʻEiki, koeʻuhi ko e ʻaho ʻoku tau ʻi ai. Mālō ʻaupito. Ko hono ua lēsoni ʻe toe lau maʻa kitautolu he hoʻatā ni, ʻoku hā ia he tohi ʻa 1 Pita vahe 3, ʻa ia te ma kamata lau mei hono 1 ʻo tuku ki hono 7 e veesi. 1 Pita vahe 3 veesi 1 ki he 7. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Pehē foki ʻa kau fefine, mou anganofo ki homou ngaahi husepāniti, koeʻuhi ka ai ha niʻihi ʻoku talangataʻa ki he folofola, heiʻilo ʻe maʻu mai kinautolu ʻaki ʻa e ngaahi tōʻonga ʻo honau ngaahi uaifi, kae ʻikai ʻaki ha lea. He ʻenau mamata ki he maʻa ʻo hoʻomou fakafeangai mo takaʻapasia, pea ko e teu ʻo e faʻahinga ko ia ke ʻoua naʻa ko e teu ʻi tuʻa, ko e fī ʻo e ʻulu mo e ʻai ʻo e koula, mo e tui ʻo e ngaahi kofu, ka ke nau tui ʻaki ʻa e tangata fufū ʻo e loto, ʻio, ʻaki ʻa e meʻa taʻeʻauha, ko e angavaivai mo e angamalū, ʻa ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻi he ʻafio ʻa e ʻOtua. He naʻe pehē foki ʻa e teu ʻa e kau fefine māʻoniʻoni ʻi muʻa, ʻa ia naʻe tuʻu ʻenau falala ki he ʻOtua, he naʻa nau anganofo ki honau ngaahi husepāniti, hangē ko Sela, naʻa ne talangofua kia ʻEpalahame, ʻo ne ui ia ko hono ʻeiki. ʻA ia kuo mou hoko ko ʻene fānau, kapau ʻoku mou fai lelei, pea kapau ʻoku ʻikai te mou manavahē ʻi ha manavahē kovi. ʻĒmeni. Veesi 7. Pehē foki mo kimoutolu tangata, ko hoʻomou nonofo mo e fefine, ke fai fakakaukauʻi, he ko e hama vaivai, ʻo mou tuʻutuʻuni haʻanau fakaʻapaʻapa, ʻo taau mo ha kakai ʻoku nau kaungāʻea foki mo kimoutolu ki he kelesi ko e moʻui, koeʻuhi ke ʻoua naʻa taʻofi hoʻomou ngaahi lotu. ʻĒmeni. 640 ʻo e himi, 640, ko e kole ke mou meʻa ki ʻolunga ke tau hiva. ʻOiau ʻa e kelesi fakatolonga, tui mo ʻamanaki, kae hulu atu pē ʻa ʻofa he tolu ni fungani. ʻE ke tau fāʻofua ē, koloa ni fuʻu masani, ʻo tauhi maʻu ai pē kelesi taʻengata ni. Fakatapu ki he ʻafio ʻoku fai ʻe he ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga he houa ko eni. ʻAʻana e fokotuʻutuʻu ʻa e meʻa kotoa pē, kotoa pē, ki heʻetau fononga ko ia ʻoku fai, kau ai e ʻaho ko eni. ʻOku ou tui ko e fiefiaʻanga ia ʻetau kau ki he feohi ʻo e ʻaho ni, ko ʻetau ʻilo ko e taki lelei ia fai ʻe he ʻOtua ko ē ʻoku tau tauhi ki ai. He ko hotau tupuʻanga ia, pea ko ʻetau fou kotoa mai pē mei ai. Tapu ki he houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he ongo fahu kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, ongo fāmili fakatouʻosi. Pehē foki ʻeku fakatapu ki he kau taki lotu kotoa pē ʻoku tau kau fakataha heni ʻi he fiefia ʻo e ʻaho ni. Kau maʻu mafai kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he feohi ʻo e ʻaho ni. Pehē foki ʻeku fakatapu ki he kau talavou mo e kau finemui kotoa pē, kotoa pē ʻoku tau ʻi heni ʻi he ʻaho ko eni. Ko e polokalama mahuʻinga ʻaupito mo fakafiefia, kuo tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ke tau fakakakato ʻi he ʻaho ko eni. Fakatapu ki he ongo tamaiki ʻo e ʻaho, Pita Tuʻuta Melino Vuna, pea pehē kia Lesieli Lātū. Fakafetaʻi lahi, pea ʻoku ou talitali fiefia kimoua he ʻaho ni, he huafa ʻo Kalaisi. Pea ʻoku ou fiefia ke u tuʻu ʻi he lotolotonga ʻo e kakai ke fakamahino ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻaho ni, tautautefito kiate kimoua. Ko e meʻa ko e talangofua mo ʻene hiva e fānau. Ko e talangofua ʻoku ne fakahā ʻete ʻofa ki he ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ʻeku fiefia ʻi he ʻaho ni, Pita kae ʻumaʻā Lesieli. Fakafetaʻi ko e ongo fāmili, ko e tauhi lelei ʻoku fai ki he ʻaho ni ʻi he ongo tamaiki ni. Pea ʻoku ou tui kapau ʻoku mau fiefia kimautolu, fēfē ʻa e ongo mātuʻa. Pea kapau ʻoku fiefia ʻa e ongo mātuʻa, fēfē kimoua, koeʻuhi ko e fakahoko lelei ʻo e fakakaukau ʻo e ʻaho ni. Pea kapau leva ʻoku tau fiefia, fēfē ʻa e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. Ko e tumutumu ia mo e mataʻikoloa ʻa e kakai kotoa pē ʻoku tui mo falala kiate ia. Pea ʻoku ou fiefia lahi ke u talanoa ʻi he ʻaho ni, neongo heʻikai ke u malava ke makupusi ʻa e mahuʻinga ngaahi fakahinohino lelei ʻoku fai ʻe he ʻOtua he folofola kuo toʻo ko ia ʻo lau pea fakaongo ke fakamafamafa ʻaki ʻa e fāmili foʻou kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu ʻi he ʻaho ni, kae tokoni pē Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakakakato mo fakaaʻu ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku finangalo ki ai. Tau fiefia lahi, pea ʻoku ou tui ʻoku ʻuhinga ʻetau ʻi heni ʻi he ʻaho ko eni ke tau fakahā ki he ongo tamaiki ni ʻa ʻetau fiefia he talangofua kuo na fai ʻo ikuna ʻi he ʻaho ni. Pea tau fakatahataha mai ke tau fakafetaʻi kiate kinaua. Fakamālō ki he ʻOtua koeʻuhi ko ʻene taukapoʻi ʻena kiʻi fononga ʻoku fai. ʻIkai ke ngata ai ka ko ʻene tuʻu vahaʻa heʻena fai kaumeʻa. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki Pita, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki hoʻo tauhi ho vā pea mo Lesieli. Aʻu mai ki he ʻaho ni tau fiefia kotoa ai. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, tokoni ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, neongo e taimi lahi ʻa e fai kaumeʻa, ʻikai ke honge fili. Ka koeʻuhi ko e ʻEiki, ʻoku ne anga fakatupulekina ʻa e kelesi tau fiefia ai ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou fiefia pē ke toʻo pē ha veesi ke fai ki ai e kiʻi talatalanoa ʻi he ʻaho ko eni. Ko e ʻaho ni ia ʻoku ʻikai ke totonu ia ke fakasiʻisiʻi, ke tau manavahē ʻi he foʻi feohi tuʻo taha ko eni, ke fakasiʻisiʻiʻi pe fakanounouʻi ha polokalama ʻo ʻetau fakahikihiki ʻOtua ʻi he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e ola ʻene tataki ʻoku fai, ʻo makatuʻunga ʻetau fiefia ʻi he ʻaho ko eni. Tau ʻai pē ke mahino ki he ongo tamaiki ni ʻa ʻetau houngaʻia. ʻIkai ke tau hanga ʻe tautolu ʻo fakamaʻamaʻaʻi. Ko ʻena talangofua ʻoku tau mahuʻingaʻia ai. ʻIkai ke tau loto ke kenuʻi ʻa e meʻa ko e faʻu fāmili. Tau ʻai ke mahino, ko e fai meʻa kotoa pē ʻia Kalaisi ʻoku pau ia ke mafamafa. He ko e meʻa ko ē ʻoku tolonga ʻoku mafamafa. Pea ʻoku ou kole fakamolemole pē ki he fāmili, ka ʻoku ou tui ʻoku tau kau fakataha. ʻIkai ke tau fiu tautolu ka tau talatalanoa heni ʻo poʻuli. Feʻunga, feʻunga pē ia. Koeʻuhi ko e ongo tamaiki ni, mo ʻena ʻapasia ʻOtua, tau fiefia noa ai pē. Kae ke fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko e kiʻi veesi ko eni ʻia ʻEfesō, toʻo pē ke toe lau mo fakaongo, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ʻaonga ia kia tautolu. ʻAonga ki he ongo tamaiki ni. Pea mo kitautolu kotoa pē. ʻA ia ko e veesi 22 mo e 23. ʻEfesō vahe 5. ʻA e kau fefine, mou anganofo ki siʻomou ngaahi husepāniti, ʻo hangē ki he ʻEiki. Kiʻi foʻi lea mahino, pea mahuʻinga ʻaupito. He ko e husepāniti ko e ʻulu ʻo e uaifi. Ko e tuʻutuʻuni ia ko ē ʻa e ʻOtua. ʻO hangē foki ko Kalaisi ko e ʻulu ʻo e siasi. ʻIo, ko ia ia ʻa e fakamoʻui ʻo e sino. Mahuʻinga ʻaupito ke tau fakatokangaʻi kuo ʻosi fokotuʻutuʻu e meʻa kotoa pē mei he kamataʻanga. Pau ke ʻi ai e ʻulu. Heʻikai ʻulu kotoa pē. Taha pē ʻulu. Fāmili. Kuo ʻosi tuʻutuʻuni ke ʻi ai ʻa e tokotaha ke ʻulu. Pea ʻoku fiemaʻu e kupu kotoa e fāmili ke fakaʻapaʻapa ki ai. Tau ʻilo pē tautolu he ngaahi ʻaho ni, ʻa e feinga ko ē ke holoki. Tatau kotoa pē. Ko e fakafepaki ia ki he fokotuʻutuʻu pea mo e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Kae kehe, fakamolemole pē Lesieli, ka ko e tāpuaki ia. Ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ko e ongo tamaiki ni pē. Naʻa mo tautolu ko eni mātuʻa taʻu fiha ni e fononga he fāmili. Ko e ngaahi uaifi ʻenau ngaahi koviʻi ko e mātuʻa. ʻA e ngaahi ʻulu. ʻOku tala mai ke fakaʻapaʻapa ki ai, ko e fakaʻofa atu. Fakakaukau ki ai ngaahi uaifi. Ko ho tuʻutuʻuni, ko eni ʻoku tala mai foʻi veesi. Kau fefine, anganofo. Anganofo ki ho mali. ʻOua e ngaahi kovi. He ko hoʻo fakafepaki ia ki he tuʻutuʻuni. Ko e hā? Ke ʻita koe heʻene ʻulu? Ke ʻita koe heʻene fai tuʻutuʻuni? Fai ʻita pē ʻe koe meʻa ʻoku ou tala atu. Ko e fokotuʻutuʻu naʻe fai ʻe he ʻOtua. Pea kuo pau pē ke tau ʻapasia ki he tokotaha ko ia fai tuʻutuʻuni ʻi he ʻunivēsi. Fakamolemole. Mo ʻUluaki Pita. Pea ko e veesi 3, pea mo e 4. Pea ko e teu ʻo e faʻahinga ko ia, ke ʻoua naʻa ko e teu ʻi tuʻa, ko e fī ʻo e ʻulu, mo e ʻai ʻo e koula, mo e tui ʻa e ngaahi kofu, ka ke nau teuʻaki ʻa e tangata fufū ʻo e loto. Teuʻaki ʻa e tangata fufū ʻo e loto. ʻIo, ʻaki ʻa e meʻa taʻeʻauha, ko e angavaivai, fanongo ki he ngaahi mataʻikoloa, ko e angamalū, ʻa ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia ki he ʻOtua. Kapau leva ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ai e ʻOtua, ko e meʻa ia ko ē ʻoku totonu ki he tangata ke tokanga ki ai. Pe ʻoku mahuʻingaʻia ai ʻa māmani ia pe ʻikai. ʻOtua! Mahuʻinga e fanongo ki heʻene tuʻutuʻuni, mo e meʻa ko ē ʻoku mahuʻingaʻia ai, ko e meʻa ʻe maʻumaʻuluta ai ʻa e fāmili. Fakalata. Veesi 7, pehē foki mo kimoutolu tangata, ko hoʻomou nonofo mo e fefine ke fai fakakaukau, he ko e hama vaivai. Fanongo lelei Pita, ko e nofo ko ē mo Lesieli, fakakaukau, ē? Mahuʻinga ʻaupito ke fakakaukau e meʻa ko ē sai ko ē kia Lesieli. Hui kotoa e ʻātakai kotoa pē. Hanga taha pē ke fai e meʻa ko ē ʻe fiefia ʻa Lesieli. Faʻa fakakaukau. Mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ē. Nonofo mo e fefine ke fai fakakaukau, he ko e hama vaivai. Mahuʻinga ia Pita ke ke ʻiloʻi ko Lesieli fakaʻofa. Hama vaivai. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ko koe ʻe tefito ki ai e lelei ko ē ʻa Lesieli. ʻO mou tuʻutuʻuni hanau fakaʻapaʻapa. Fanongo Pita. Ka ʻe taimuʻa pē ʻa Pita he fakaʻapaʻapa kia Lesieli. Neongo ko e ʻulu koe. ʻO taau mo ha kakai ʻoku nau kaungāʻea foki mo kimoutolu ki he kelesi ko e moʻui, koeʻuhi ke ʻoua naʻa taʻofi hoʻomou ngaahi lotu. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Tau fiefia he meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, ko e folofola. Ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ia. Mālō e ngaahi fakakoloa kehekehe, ngaahi meʻaʻofa ʻa e ʻOtua, fakakoloa ʻaki kitautolu, he poto, he ngaahi talēniti, he tuʻumālie. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha ʻe ʻaonga ke fakamaʻumaʻuluta e meʻa fakaʻotua. Fanongo ki he kiʻi foʻi koloa ko ia, meʻa ko ē ʻoku saiʻia ai e ʻOtua, meʻa ko e angavaivai. Taimi lahi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ʻa e tama talēniti. Ko e ʻafungi ko e tō atu. ʻOsi tala pē he folofola. Mo ne fakatokanga ki he kau maʻu meʻaʻofa mei he ʻOtua, ʻoua ʻe ʻafungi. ʻOku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ke tau fakatokanga. Ka ʻikai e folofola, ʻikai ke tuʻuloa e fāmili ia. He ko e fāmili ʻoku ne ʻomi e lelei taha. ʻOku ne anga fakahinohino kitautolu ki he meʻa ko ē ʻe tuʻuloa ai, ʻa e meʻa ko ē ʻe feʻofoʻofani. ʻIkai ke ʻi ai ha feʻofoʻofani tuʻuloa ai ha taha he māmani ko eni. Tama ko eni ʻoku tala mai ko ē, hangē ko e foʻi akonaki ko ē ki he kakai fefine, teu ʻaki ʻa e tangata fufū ʻo e loto, ko e meʻa ia ʻaʻana. Pea ko ʻene meʻa ʻaʻana, heʻikai pē toe lava ʻe ha meʻa ʻi he māmani ko eni ʻo liliu. Fuʻu mahuʻinga ʻaupito. Pea ʻoku mahuʻinga hangē ko ʻemau talanoa mo e ongo tamaiki ni. Mahuʻinga ʻaupito e kiʻi faʻu fāmili ʻoku fai. Fakapapauʻi, maʻu e tokotaha ko ia. Ko e teunga mahuʻinga taha ia ki ha tangata pe ko ha fefine. Heʻene fononga ʻoku fai. Tatau pē he moʻui fakafoʻituitui, fāmili, mahuʻinga ke teunga ʻaki e tangata fufū ʻo e loto. Foaki mei he ʻOtua, ko hotau leleiʻanga ia. Sīsū Kalaisi ia. Tama ia ko e pilinisi ia ʻo e melino. Pāhia māmani he feinga melino. Aʻu ʻo feinga ʻaki e meʻatau. Tokua ko e feinga ke melino. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻangāue pehē ia ke fai ʻaki ha feinga melino. ʻE Pita kae ʻumaʻā ʻa Lesieli, ko e tāpuaki lahi ia ki he meʻa ko e nofo fāmili. Talanoa ko eni e folofola. Ko e tefito ia Pea ko e makatuʻunga ia ʻa e langa ʻo e ʻaho ni. Ke fakapapauʻi ʻoku maʻu. Ko e melino ʻoku ʻikai ngāueʻi ia pe ʻoku ʻikai ke ʻomi ia ʻe ha taha. Foʻi tokotaha pē. Fanongo ki he hiva Kilisimasi. Kolōlia ki langi taupotu. Melino kuo ʻi māmani. Ko Sīsū ia. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻaupito. Fakaʻofa ʻaupito e feinga melino ia ʻa māmani ʻo aʻu ki Tonga ni. Heʻikai tuku ʻetau tuki ia. He ʻoku kiʻi takaʻalu pē mo e fakapoto. Faʻahinga fakamelino naʻe fai ʻe Sīsū naʻe fai mei Kalevale. Ko e toto ko ē naʻe tafe mei ai, ko e melinoʻanga pē ia. Tatau he nofo fāmili, mo ha faʻahinga fakatahaʻanga pē. Kiʻi lave ko ē ʻa 1 Kolinitō vahe 3. ʻOku ou faʻa lave pē ki ai heʻeku faʻa poupou ko eni he meʻa ko e mali. Heʻikai pē toe liliu ia. Ko ʻene tuʻu ko ē ʻa e foʻi fakamatala ko ia. 1 Kolinitō vahe 3 veesi 11. Meʻa ko e makatuʻunga ʻe Pita kae ʻumaʻā Lesieli. Ko e makatuʻunga totonu ia ʻa e kamata, ke kamata ai ʻa e kiʻi fāmili ʻoku tau fakatātā ai heni ʻi he ʻaho ko eni. Ko e lave ko ē ʻa e konga kimui e veesi 10 ʻoku ne ʻai e foʻi lea ko eni. Ke taki taha tokanga ki he anga ʻo ʻene langa. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ia. Ko e foʻi lea mahuʻinga, tokanga ki hoʻo langa, pe ʻoku fēfē, kau ai e ʻaho ni. Pea ʻai leva e foʻi veesi 11. He ko e meʻa ki he makatuʻunga. Tala ʻe hai, ʻe lava ʻe ha taha ke toe ʻai mo ha makatuʻunga kehe. Ka ko ia pē ne toka ai. Ko e makatuʻunga naʻe ʻosi teuteu pē ia. Mei he kamataʻanga, mei he kilukilua, mei ai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, heʻikai toe lava ʻe ha taha ke liliu. Ko e makatuʻunga ia ki ha faʻahinga meʻa pē, he nofo fāmili, he ako, pea ka fai ha langa he meʻa ko ia. Ko e langa ia ʻe ʻaonga. Tō atu ʻaupito. Ka fai ako ai, ko e maʻu ko e koloa ko ia, ʻe ʻaonga e poto ko e maʻu he ako. He ʻoku tefito ia he makatuʻunga ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIkai toe lava ke liliu. Ko e meʻa ki he makatuʻunga ko ia, heʻikai toe lava ke liliu. Ko Sīsū Kalaisi. Ka fai ʻe ha taha ʻene langa he makatuʻunga ko ia, koula, siliva, maka mahuʻinga. Toki fakalau atu ai ʻe Pita kae ʻumaʻā Lesieli. ʻOku fuʻu mahuʻinga ʻaupito ʻa e lea ʻoku fai ʻe he ʻEiki ʻi he ngaahi folofola ko eni kuo kuku mai ke fakatefito ki ai ʻa e langa ʻoku fai ʻi he ʻaho ni. Tefito ia ʻia moua. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Mahuʻinga ke fakapapauʻi ʻoku maʻu e makatuʻunga ko ia. Tali ia ke hoko ko homo ʻEiki, ko homo Fakamoʻui, ko homo pule ʻi hoʻomo nofo fāmili ʻoku fai. ʻOku ou tui ʻe fakafiefia kia mautolu ha taimi. ʻOsi mai e taʻu, ʻosi mai e taʻu, ʻoku mo fakamoʻoni ki he meʻa ko eni ʻoku fai ki ai e fakamamafa, ke tefito ki ai homo kiʻi fāmili, haʻane tuʻuloa. Tō atu. Ko e lelei taha ia ki ha faʻahinga meʻa ʻoku fai. Heʻikai toe fakatataua ia. He ko e meʻa ia naʻe teu ʻe he ʻOtua. Naʻe ʻikai ko ha teu ia ha ʻunivēsiti. ʻIkai. ʻIkai ko ha teu ia ha puleʻanga. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e kamata, ko e fokotuʻutuʻu ko ē naʻe fai he ʻOtua ʻo lave monū ai hotau kiʻi fonua ni. ʻA e tuku fonua ko ia naʻe fai ʻi he kamataʻanga. Ko e monūʻiaʻanga ia hotau kiʻi fonua ni. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku fakamafamafa ai heʻetau fononga ʻoku fai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ke ne fakamaama kitautolu ke tau ʻiloʻi e mahuʻinga tuku fonua ko ia naʻe fai hotau ʻuluaki hau. Pea fakafetaʻi ʻoku tukuʻau mai ia ʻi he fale ʻo Haʻa Moheofo. ʻIkai toe ʻi ai ha taha kehe ʻo aʻu mai ki he kuonga ko eni hono ono. Tuʻuloa pea maʻumaʻuluta hono hiki ʻa e foʻi moʻoni ko ē. He neongo ʻetau siʻisiʻi mo vaivai, ka ʻe tuʻuloa pē ʻa Tonga kapau te nau kei pīkitai ki he moʻoni ko ia. Mahuʻinga ʻaupito e folofola, koeʻuhi ke fakatupulekina ʻetau tui ki ai. Mahuʻinga ʻaupito. Pukepuke ia ʻe Pita, kae ʻumaʻā ʻa e hoa ʻofaʻanga. Hoko ia ko e fakakoloa lahi ʻaupito, ʻaupito. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻetau talanoa. Tau aʻu tautolu ki ha foʻi tuʻunga kuo mo hiki hake ki ha step ʻe kehe ia. Ko e kuohili ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, naʻa mo kei pule pē ki hoʻomo fili. ʻI ai homo kaungā maheni. ʻI ai homo faʻahinga manako. Ko ʻene ʻosi ʻa e ʻaho ni, ʻe kehe ia. Hangē ko ʻeku lau, naʻe faʻiteliha pē ʻa Pita kapau ʻe ʻalu ʻo ʻakapulu, pe ko e hā ha faʻahinga meʻa te ne fili. Faʻiteliha pē ʻa Lesieli, pe ko e hā e meʻa te ne fili ki ai. ʻAho ni ia, ʻosi ia. ʻE kehe ia Pita, ē? ʻOsi mai ʻa e efiafi, ʻosi mai ʻapongipongi, toe tele atu e ngaahi meʻa mai ni. Pita, haʻu ke tau ʻalu. Ko e hā e meʻa ʻe fai? Pau foki ʻe ʻeke atu ʻe Lesieli, ko hai Pita? ʻIkai, ko e kau tama ʻoku mau. Ko e foʻi meʻa ko ē te ke fai Pita, ko e hā haʻo sio? Te u ʻalu. ʻE pehē atu e kau tama, sio ki he manavahē. Ko e sai ia. Ka ke fanongo mai ʻoku nau tala atu ke manavahē, pea ke talaange, ʻio, ko e meʻa totonu ia ke u ilifia ai. ʻOsi e taimi ia ko ia Pita. Kuo pau ke ke hanga taha pē kia Lesieli. Ke mahino ki ai. ʻOsi e meʻa kotoa. Ko e hanga ko eni he ʻEiki ʻo fakaʻatā kimoua ke fakahoko homo kiʻi fāmili. He ʻikai ke toe langa e maʻumaʻuluta e melino homo nofo mei he ʻātakai. Ko moua. Ko moua pē. Kapau leva toe fakaveiveiua homo fetokangaʻaki, kae toe fanongo ʻa Lesieli ki he toʻomataʻu mo e toʻohema, ʻe moveuveu mo e kiʻi fāmili. ʻOku ou tui ko e talanoa ko eni ʻoku fakamoʻoni mai e kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki mui ē. ʻOku ʻi ai e faʻahinga palopalema ʻoku hoko ʻi hotau fonua ka ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe he tokolahi. Tokua ko e tauhi e tukufakaholo mo e meʻa ko e inu kava Tonga. Pea ko e mātuʻa, ʻoku ʻikai toe ha feituʻu ia he poʻuli. Kui Niutōua. He foʻi pō pē taha. Kui Hihifo. Kuo sai foki e fetuʻutaki he meʻalele. ka siʻi hamumu atu pē ʻa e ngaahi hoa ko ē ʻoku lau ko e ngaahi ʻofaʻanga ʻi ʻapi. ʻOku kau ia he meʻa ʻoku ou faʻa lea ʻaki pē ʻe au. ʻOku ʻikai ke anga he tokolahi ʻi Tonga ni ʻo ʻiloʻi ʻa e holoki fonua ʻa e meʻa ko e inu kava. He ʻoku tupunga ko ē ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu manioke ʻi ʻuta, ko e ngāue ʻa e inu kava. ʻIkai ke toe ha ngoueʻanga he ʻilo holo ai ʻa e mātuʻa ni. ʻOku ou kole fakamolemole, ka ʻoku ou talanoa pē ʻaku ʻe ongo tamaiki, kuo pau ke fakafoʻou ʻa e foʻi feohi ko ē he toko ua. Sai pē ia he kei toko taha. Ko e taimi ko ē ne toko ua, ʻe kehe ia. Ko e foʻi feʻofoʻofani ko ē lolotonga hoʻomo kaumeʻa, toe fuʻu kaukau ange ia he taimi ko eni kuo faʻu ai hoʻomo kiʻi fāmili pea hokohoko ai. Ka ko e lavaʻanga, ko e makatuʻunga ko ē naʻa ku talanoa ki ai, tala ʻe hai ʻe toe lava ʻe ha taha ke toe ʻai mo ha makatuʻunga kehe. Ko ia pē naʻe toka teuteu ʻe he Tamai, ko Sīsū Kalaisi. Pea kamata ai fāmili Sona, ʻe fakamolemole Pita. Fuʻu mahuʻinga ʻaupito. Pau ke mo kamata ai, ka mo sio ki he fakaofo ʻo e langa ʻe fai he tokotaha ko ia ʻi homo kiʻi fāmili. Mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito. Pau pē ke mo tokanga ki homo folofola, lau, ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua. Ko e folofola ko ē ʻa e siasi ʻoku haʻu ai ko ē ngaahi ʻaho ni, fakamamafa ki he meʻa ko e feʻofaʻaki. Pea ko e moʻoni moʻoni. ʻOku ʻikai ko ha mataʻikoloa ʻe maʻu he māmani ko eni. Mataʻikoloa ko e foaki. ʻA eni ko ē naʻe aʻu mai ki Kalevale. Lilingi ai e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko ʻene ʻofa mai kiate kimoua, ongo tamaiki, pea pehē kiate kitautolu kotoa pē. Keha! ʻOsi ʻetau fakaongosia he māmani ko eni, ʻoku ʻi ai e fuʻu ʻapi tōtō atu. ʻOsi teu he ʻOtua ke tau ʻi ai. Feohi taʻengata mo ia. ʻI ai e taimi kuo hanga he ʻEiki, ʻe Pita, kae ʻumaʻā Lesieli, ʻo tāpuakiʻi kimoua, pea ʻi ai ha fua homo manava ʻoua ʻe toe liliu. ʻOua naʻa ʻi ai ha taimi kuo toe ʻalu hake ʻa e fua ko ia ʻo māʻolunga he tokotaha ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Tangata fufū ʻo e loto. Hā pē ha tāpuaki ʻomai he ʻEiki, kei muʻomuʻa pē tokotaha ko ia ʻa Kalaisi. Ko e hā e fakafiefia ki ai? ʻE hanga he tokotaha ko ia ʻo fakamaʻumaʻuluta ʻi hoʻomo fononga ʻa e ngaahi lelei kehekehe ke fakatupulekina ia. Fakapapauʻi ʻaupito Pita kae ʻumaʻā Lesieli. Fakapapauʻi ʻoku maʻu ʻa Kalaisi. Tali ia ki hoʻomo moʻui. Moʻoni e lea ʻoku fai ʻe he ʻaposetolo ʻia Kolose vahe 2. Ko e meʻa ʻi hoʻomo maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki, fou ʻiate ia pē. Ko e kakai kuo aka ʻiate ia. Langa hake ʻiate ia. Fakaʻaʻau ke kaukaua ʻi he lotu. ʻI hono anga naʻe akonekina ai kimoutolu, ʻo mou tupulekina ai. Tō atu. Ko e ʻi he tokotaha ko ia ʻoku natula tupulekina. Homo ia e faʻa fakafetaʻi. Fetaʻi lahi ki he ʻEiki. Tupulekina meʻa ko e feʻofaʻaki, meʻa ko e fiefia, ʻe hoko homo kiʻi fāmili ko e fāmili fiefia, koeʻuhi ko Kalaisi. Talamonū atu kia moua ʻi he faʻu fāmili ʻo e ʻaho ni. Pipiki ki he ʻEiki. Pipiki ki he ʻEiki. Kae hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakakoloa kimoua hoʻomo fononga ʻoku fai. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Foʻi fakakaukau mahuʻinga ʻaupito ia. ʻAi e tangata fufū ʻo e loto. Fakapapauʻi ia ko hoʻomo moʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. 372 ʻo e himi. Tau hiva pē ha ngaahi veesi, fakakakato atu e fatongia ʻo e ʻaho ni. ʻI he hoko ʻa e kuonga, fakahā ʻe Taniela, naʻe ʻaloʻi mai ʻa Sīsū, ko e Tuʻi ʻo Siutea, ʻanimaki mei hahake, naʻa nau fakaʻilo ia. Ke te tuʻi ʻaki koe, ʻatu e mataʻikoloa, ke te taulaʻeiki ʻaki, ʻo te hū ho hingoa, ʻo te manatua maʻu siʻo nofo ʻi faʻitoka. Te tau hoko atu leva ʻi he taimi ni ke fakakakato e fatongia ko ia ʻuhinga ai ʻetau ʻi heni ʻi he ʻaho ko eni. Tau fiefia lahi ki he ʻEiki, ʻoku ou kole pē ke fai pē ha lotu, pea tau toki. ʻOtua, ʻoku mau fakamālō lahi ki he ʻAfiona. Mau lau ko e tāpuaki ʻaho ni, mau tutuʻu ʻi ho ʻao, pea mo e ongo tamaiki ni. Mau fakaafeʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni. Hāʻele mai ʻo fakakakato mo fakahoko ʻa e faʻu fāmili ʻo e houa ko eni. Tataki, pea ke fakamalumalu. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Siʻi kāinga, ko ʻetau fakataha eni he ʻaho ʻo e ʻOtua, pea mo e kakai ni, ke fakahoko ʻa e tangata ni mo e fefine ni ʻi he mali toputapu. Mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ia. ʻA ia ko e nonofo ʻoku molumalu, naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua ʻi he taimi ʻo e kei haohaoa ʻa e tangata. ʻA ia ʻoku fakahā mai kiate kitautolu ʻa e misiteli ʻo e feohi ʻa Kalaisi mo hono kakai. ʻOku hā foki ko e meʻa māʻoniʻoni ʻa e mali, he naʻe feia ʻe Kalaisi ʻene ʻuluaki mana ʻi he mali ʻi Kena ʻi Kāleli. Pea ʻoku fokotuʻu mai ʻe Paula ke fai ʻe he kakai mo e ongoʻi molumalu, ʻoku ʻikai ko e meʻa ke ʻohonoa ki ai ha taha, pea ke fai ha mumunoa, ʻo hangē ha meʻa vaʻinga pē, ka ke fai mātuʻaki tokanga, pea fakakaukauʻi, pea ʻi he loto ʻapasia ki he ʻOtua. Kaeʻumaʻā ʻa e meʻa tēpū, ke ʻi ai ha fetokoniʻaki ʻi heʻetau fononga ʻi māmani, ʻi he lelei mo e kovi fakatouʻosi. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko e fokotuʻutuʻu ʻo e ʻapi, naʻe pehē hono fakatapui, ke ʻiloa ʻa e kiʻi fāmili, pea ke hoko ko e foʻi sōsaieti fekupuʻaki, fetokoniʻaki, fefakafiemālieʻaki. Ko ia ʻa e meʻa totonu ke feongoʻi ʻaki ʻi ha monū pe ko ha mala. Pea ʻe fai leva ʻa e fakapapauʻi ʻi he tauhi tōnunga ʻa e kau tangata lelei mo e kau fefine lelei ʻi he kuonga kotoa pē. ʻI he foʻi feohiʻanga toputapu ni, kuo ʻi heni ai ʻa e ongo meʻa ni, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ke fai hona fakahoko. Ko ia, ka ai ha taha ʻoku ne ʻilo ki ha meʻa ʻoku totonu ai ke taʻofi hona fakahoko, ke ne lea ni ki ai, pea ka ʻikai, ke ne longo pē ʻo taʻengata pea taʻengata. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻOku ou fakaʻamu ke faleʻi kimoua fakatouʻosi, hangē ko haʻamo tali ʻi he ʻaho ko ia, ʻi ha taimi kuo tatala ai ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻi homo loto. Ko ia, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻia kimoua, ʻiate kimoua, ʻoku ne ʻilo ki ha meʻa ʻoku totonu ke taʻofi ʻa e fakahoko kimoua ʻi he mali, pea ke ne fakahā mai leva, ke mo ʻilo fakapapau kuo tokolahi ʻa e faʻahinga kuo fakahoko ʻe he tangata ʻo taʻekau ai ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke fakahoko ia ʻe he ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ke fakalao ʻena mali ʻi he fofonga ʻo e ʻOtua. Pita? ʻOku ou fakamahino mo fakapapau, ʻa ia ʻoku ʻikai te u laveʻi ha meʻa fakalao ke ne taʻofi au, Pita Tuʻutamelino Vuna, ke ʻoua naʻa fakahoko ʻeku mali mo Lisieli Lātū. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Lisieli? ʻOku ou fakamahino mo fakapapau, ʻa ia ʻoku ʻikai te u laveʻi ha meʻa fakalao ke ne taʻofi au, Lisieli Lātū, ke ʻoua naʻa fakahoko ʻeku mali mo Pita Tuʻutamelino Vuna. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakafiefia hoʻomo fakapapau mo hoʻomo fakamoʻoni. Ongo lelei ʻaupito kimoua. Fuʻu fakatahaʻanga ni naʻa ku kau he. Fiefia hoʻomo fakamoʻoni ko ia, hoʻomo tauhi māʻoniʻoni homo vā. Tau fiefia ai ke tau tutuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻE Pita, ʻoku ke loto ke maʻu ʻa e fefine ni ko ho uaifi fakamaau, ke mo nonofo fakataha ʻi he fakamaau māʻoniʻoni ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, ʻi he tuʻunga toputapu ʻo e mali, te ke ʻofa kiate ia, fakafiemālieʻi ia, fakaʻapaʻapa mo tauhi ia, tatau pē ʻi he mahamahaki mo e moʻui lelei, pea te ke sītuʻa ki he kakai kotoa pē, ka ke hanga taha pē kiate ia. lolotonga hoʻomo kei moʻui. Ko ho loto ia? Ko hoku loto ia. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Tō atu. Neongo pē ʻoku mālieʻia mai e toʻutupu ʻo hoʻo tali, ka ʻoku fakafiefia lahi ʻaupito, ʻaupito. Lesieli, ʻoku ke loto ke maʻu ʻa e tangata ni ko ho husepāniti fakamaau, ke mo nonofo fakataha ʻi he fakamaau māʻoniʻoni ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ʻi he tuʻunga toputapu ʻo e mali, te ke ʻofa kiate ia, fakafiemālieʻi ia, fakaʻapaʻapa mo tauhi ia, tatau pē ʻi he mahamahaki pea mo e moʻui lelei, pea ke sītuʻa ki he kakai kotoa pē, ka ke hangataha pē kiate ia lolotonga ʻoku mo kei moʻui. Ko ho loto ia? Ko hoku loto ia. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Tau pasipasi muʻa fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi. Ko hai ʻoku ne foaki ʻa e fefine ni ke mali mo e tangata ni? Haʻu pē pea mo nima toʻomataʻu piki. Mo nima toʻomataʻu. Ka leva ke haʻu ai. Hai ʻoku ne foaki ʻa e fefine ni, Lesieli, ke mali pea mo e tangata ni? Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Mālō. ʻO toe kiʻi tātā mai ki fale. Ka ʻatā ena, sai tuʻa. ʻAi ho nima toʻomataʻu. ʻAi ho nima toʻomataʻu, Pita. Mo fealaki. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, mālō. Mālō ʻaupito. Sai. Mo kiʻi fehangahangai. Sai ia. ʻI angi mui mai Pita kiate au. Lea pē mo fesiofaki. ʻOua toe sio kehe. Ko au Pita Tuʻuta Melino Vuna. Ko au Pita Tuʻuta Melino Vuna. ʻOku ou ʻomi koe Lesieli Lātū. ʻOku ou ʻomi koe Lesieli Lātū. ʻI he ʻao ʻo e kau fakamoʻoni ni. ʻI he ʻao ʻo e kau fakamoʻoni ni. Ke ke hoko ko hoku uaifi, hoku uaifi fakamaau. Ke ke hoko ko hoku uaifi fakamaau. He ʻaho ni. He ʻaho ni. Pea fai maʻu ai pē. Pea fai maʻu ai pē. ʻI he lelei mo e kovi. ʻI he lelei mo e kovi. ʻI he maʻumeʻa mo e masiva. ʻI he maʻumeʻa mo e masiva. ʻI he mahaki mo e moʻui lelei. ʻI he mahaki mo e moʻui lelei. Te u ʻofa mo tauhi koe. Te u ʻofa mo tauhi koe. Kae ʻoua ke fakamāvae kitaua ʻe he mate. Kae ʻoua ke fakamāvae kitaua ʻe he mate. ʻO fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. ʻO fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ko ʻeku fuakava eni kiate koe. Ko ʻeku fuakava eni kiate koe. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Kiʻi angi mui mai ka angi mai ka. Hoko atu pē hoʻomo fesiofaki. Koeʻuhi ke mo fefakamoʻoniʻaki hoʻomo. Ko au Lesieli Lātū. Ko au Lesieli Lātū. ʻOku ou ʻomi koe Pita Tuʻuta Melino Vuna. ʻOku ou ʻomi koe Pita Tuʻuta Melino Vuna. ʻI he ʻao ʻo e kau fakamoʻoni ni. ʻI he ʻao ʻo e kau fakamoʻoni ni. Ke ke hoko ko hoku husepāniti fakamaau. Ke ke hoko ko hoku husepāniti fakamaau. ʻI he ʻaho ni. ʻI he ʻaho ni. Pea fai maʻu ai pē. Pea fai maʻu ai pē. ʻI he lelei mo e kovi. ʻI he lelei mo ʻI he maʻumeʻa mo e masiva. ʻI he mahaki mo e moʻui lelei. Te u ʻofa mo tauhi koe. Kae ʻoua ke fakamāvae taua ʻe he mate. ʻO fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ko ʻeku fuakava eni kiate koe. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻIa mama. Ko fē hoʻo mama? Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ko e tau ʻai ni, ko e fakamahino ia, pea mo hono silaʻi hoʻomo kiʻi fāmili. Pea te u ʻoatu pē ka ko e huafa ʻo Sīsū, ke ke fakamama, ke angimui mai kiate au. Fakafetaʻi lahi. Ki taimi pē ka leka. ʻOku ou ʻai ʻa e mama ni. ʻOku ou ʻai ʻa e mama ni. Ko e fakaʻilonga ʻo e fuakava. Ko e fakaʻilonga ʻo e fuakava. Mo e kovinānite kuo ta fai. ʻA e kovinānite kuo ta fai. ʻI he huafa ʻo e Tamai. ʻI he huafa ʻo e Tamai. Mo e ʻAlo. Mo e ʻAlo. Mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Meʻa tatau ē. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, Lesieli, huafa ʻo Sīsū. ʻOatu e mama kia koe, mama. Ko e fakaʻilonga ia ʻa e fuakava mo e fakapapau ʻeni ʻo e ʻaho ni mo e kiʻi fāmili. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Meʻa tatau pē. ʻOku ou ʻai ʻa e mama ni. ʻOku ou ʻai ʻa e mama ni. Ko e fakaʻilonga ʻo e fuakava. Ko e fakaʻilonga ʻo e fuakava. Mo e kovinānite ʻoku ta fai he ʻaho ni. Mo e kovinānite ʻoku ta fai he ʻaho ni. ʻI he huafa ʻo e Tamai. ʻI he huafa ʻo e Tamai. Mo e ʻAlo. Mo e ʻAlo. Mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻE ʻOtua taʻengata, ʻa e ʻAfiona ko e fakatupu mo e huhuʻi ʻo e faʻahinga kotoa pē. ʻA e ʻAfiona ko e matavai ʻo e kelesi. Fakalaumālie. ʻA e ʻAfiona ko e faiako ʻo e moʻui taʻengata. Ke ke foaki mai hoʻo tāpuaki ki hoʻo ongo sevāniti ni, Pita kae ʻumaʻā Lesieli. ʻOku mau kolea ʻi ho huafa ke na tauhi fakamātoato ʻa e fuakava mo e kovinānite kuo na fakahoko ʻi he ʻaho ko eni. Pea ke nofo maʻu ai pē ʻa e ʻofa haohaoa mo e nonga fakataha ʻiate kinaua, pea ke na moʻui ʻo felāveʻi mo hoʻo ngaahi tuʻutuʻuni ni, ʻia Kalaisi Sīsū ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko kinautolu kuo fakahoko ʻe he ʻOtua ke ʻoua naʻa fakamāvae kinautolu ʻe ha tangata. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Kātaki fakamolemole, ka mou meʻa hake ki ʻolunga. Ko e meʻa ʻi he alea ʻa Pita Tūʻuta Melino Vuna, pea pehē kia Lesieli Lātū, ke fakahoko kinaua ʻi he mali toputapu ni, kuo na fakapapau ai ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua mo e kakai. Pea kuo na fakamoʻoni ki ai ʻi he foaki mo e tali ʻo e mama, pea ʻi heʻena fepukeʻaki hona nima. Pea ko ia ʻoku ou fakahā ko e husepāniti mo e uaifi ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi lahi. Tō atu. Ke tau lotu. Ke tāpuakiʻi mai kimoua ʻe Sihova, mo ne tauhi. Ke fakaulo mai ʻe Sihova hono fofonga kiate kimoua, mo ne ʻaloʻofa. Ke hangai fofonga mai ʻa Sihova kiate kimoua, mo ne ʻoatu ʻa e melino. ʻOfa ke ne tāpuakiʻi kimoua ʻaki ʻa e ngaahi tāpuaki fakalaumālie kotoa pē. Koeʻuhi ke pehē hoʻomo fakafeangai ʻi he moʻui ko eni, ka mo maʻu ʻa e maama kahaʻu, ʻa e moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Te tau hoko atu ki he fakamoʻoni ko ia ʻi he pā, ʻi taʻelasi, ʻi te ʻomai pē muʻa tata fāmili, ʻo ʻi he fakakata. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ʻoku ou tui ko e konga mahuʻinga eni ʻetau ngāue ʻo e ʻaho ni. Tau fakakakato e tuʻutuʻuni ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, silaʻi ʻaki ia e kiʻi fāmili ni. ʻA e sino mo e taʻataʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Tau sākalamēniti kotoa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pita kae ʻumaʻā Lesieli. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko e ʻuhinga e fekau ʻa Sīsū ke fai e sākalamēniti, ke ʻoua naʻa ngalo ha taimi ʻa e ngāue mahuʻinga taha ko ē naʻa ne fai, ʻene pekia mo e toetuʻu. Ko e fakamolemoleʻanga ia ʻo ʻetau ngaahi angahala. ʻIkai ke toe makatuʻunga ia ha meʻa. Ko e pekia pē mo e toetuʻu naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. Pea ko ʻoku tau fiefia lahi ʻaupito, tau kau pē he fakamoʻoni ki ai, ka ne taʻeʻoua e pekia ʻa Sīsū, tāmateʻi ai hotau motuʻaʻi tangata. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakafiefia, hokohoko atu e talangofua. Fakamālō he vaʻa hala ki he mātuʻa mo e tauhi ʻoku fai kiate kimoua. ʻAho ni te mo ako laka. Ko e koloa naʻa mo fanongo ki ai he mātuʻa, tatau ki he siasi. Ko e ʻaho ni te mo fakahāhā leva hoʻomo poto he meʻa ko ē naʻe akonekina ki ai kimoua, hoʻomo tauhi mo hoʻomo talangofua ki he ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē ko ia. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, kāinga. ʻA e fakakaukau, ʻi he feilaulau taha ko ē naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi he kolosi. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa angahala. Ka ko ʻene ʻofa mai kia koe mo au. Ko e tama ʻa e tuʻunga ʻetau pukepuke, ko e taipe ia e sino naʻe feilaulau ko e lami, ke ne ʻave ʻetau angahala. Makatuʻunga heʻetau tui. Tuʻunga ko ē naʻe pukepuke. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko e sino hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻe fakapekia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. Fakamolemole, fakatauʻatāina ai kitautolu mei he nofo kulokula ki he angahala. Ko ena ka, fakafetaʻi. He tui, ʻo tau maʻu mai ivi, fakafeʻunga ai kitaua ki hono puleʻanga ʻo e taʻe. Fakafetaʻi ʻEiki. fokotuʻutuʻu mo e palani ʻa e ʻOtua ki hotau fakamoʻui. Mo e foaki mai e Lami kuo ʻosi tokonaki pē mei he ʻOtua. ʻIkai ke ʻi ai ha numela, ʻikai ke ʻi ai ha ʻiloa. Kalaisi. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻEtau polepoleʻanga he ʻaho ni, ko e feilaulau ko ia. Talanoa mālie ʻoku fai he folofola ki hota fakakoloa ko ia naʻe fai. Tohi Hepelū, koeʻuhi ko e feilaulau naʻe fai he Fuakava Motuʻa ʻaki e Lami. Ko e talanoa ko ē ʻa e folofola, ʻaho kotoa pē naʻe kau taulaʻeiki naʻa nau fai feilaulau, hū ki he temipale he ʻaho kotoa pē. Taulaʻeiki lahi tā tuʻo taha pē. ʻA naʻe pau pē ke ʻalu tatau pē mo e kau taulaʻeiki ʻaki e toto ʻo e Lami. ʻA ia naʻe tāmate, pe ko e kosi, pe ko e pulu. Talanoa ko ē ʻa e folofola, ʻa e haʻu ʻa Kalaisi. Kehe. Naʻe ʻikai ke ʻalu mo ha toto kehe. Ko hono taʻataʻa pē. Koeʻuhi ko koe. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko ʻetau polepoleʻanga ia. Moʻui. Tau vela ki he ʻEiki ke fakamoʻui. Ke tau ʻaonga ai ki he ʻofa ko ē. Pita mo Mālēsia. Ke tau ʻaonga lahi ai. Ke fakamanatu kiate kitautolu. Ke tau tefito ki he tekinolosi. Ko e ikuna mai mo tau fakakakato atu homo ʻaho. Sino mo e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi naʻe foaki mei he kolosi Kalevale. Lilingi mai ko e vai fakamaʻa pē ʻe taha ki he angahala ʻa e tangata. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū. ʻIkai ke ngata ai, ko ʻetau maʻu ivi ia ke moʻui ʻaki ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku finangalo. Fakafeʻunga ai kitaua ki hono puleʻanga pea mo e moʻui taʻengata. Toe ngaahi inu mo e fakafetaʻi loto. Ko e fuʻu faʻahinga ʻofa. Ko e tukuange moʻui ke mole. Kalusefai. ʻOku ʻikai koeʻuhi ko ia, ka ko kita. Mahuʻinga ʻoku ke tukuange ʻene moʻui ke mole, ke pehē ko ʻetau moʻui. Fakafetaʻi lahi. Tau inu ia he tui. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko ʻetau ʻilo pau. Lava lelei ʻetau fakamolemole. Ko e feilaulau ko ē naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻOtua Māfimafi. Mau kai pea mau inu ʻa e teu ko ē naʻe fai mei ʻafa. Ke fakamanatu maʻu pē kiate kimautolu naʻe moʻui, naʻe mole. ʻOku ʻikai koeʻuhi ko ia, ka ko kimautolu. Naʻa mau mate kotoa pē homau fānau. Pea angahala. ʻIkai toe lava ʻe ha meʻa ia ʻo faitoʻo, mo fakamaʻa, pe fakamoʻui kimautolu talu mei he kamataʻanga, he tō ʻa e ʻuluaki mātuʻa. Fakafetaʻi hoʻo palani. ʻIkai ke toe maʻu moʻuiʻanga mei he fotu. Ko e tokotaha pē ko ia naʻe hoko maʻu pē ki ai. Ko e Lami pē ia naʻe teuteu ke mau moʻui ʻaki. Ko e tautautefito ʻenau fiefia. Koeʻuhi ko e kiʻi fāmili foʻou. ʻOtua, tāpuekina mai kimautolu, e kiʻi fāmili foʻou. Ko e fakavaʻe mahuʻinga. Mo mālohi taha ʻo fakapiki atu ki ai. ʻOtua, ʻe mau tuʻa mei he lahi ʻaupito. ʻE fokotuʻu fāmili ʻo fai mai ai. Tau hokohoko. Mau lotu ia mo mau ʻamanaki ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Te u maʻu ha tui ke takaua, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻEiki kae anga fakatuʻa, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOku ne kau ʻete ʻapisia, haʻu ʻete vaivai ʻo pukepuke. Toki kaumeʻa fafale ia, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOtua, ʻoku mau hanga ki he ʻAfiona he fakaʻosinga ʻo e feohi ni mo e loto ʻoku fonu he fiefia. Fiefia, ka ko ha fiefia. He ikuna kāfakafa kuo fai ʻe he ʻAfiona, mo hoʻo hoko mai ʻo fakatapui mo tāpuakiʻi ʻa e kiʻi fāmili foʻou ko eni. ʻIkai ke mau tālaʻaki ai. Pea ʻoku mau tuʻamelie ke hokohoko atu ʻena fononga pea mo e ʻAfiona. Fakamālō pē, fakafetaʻi pē. Fakahā pē ʻemau fiefia ke fakahikihiki ho huafa, ʻemau luva kakato atu ʻena moʻui ki he ʻAfiona. Hoko atu ā mo kinautolu. Fakafetaʻi he tauhi ʻa e ongo mātuʻa ʻa Lesieli. Fakafetaʻi he tauhi ʻa e ongo mātuʻa ʻa Pita. ʻAho ni, mau ʻatu kakato, ʻEiki. Hokohoko atu ā mo kinaua. Kae tupulekina ʻa e lelei kotoa pē ʻoku ke finangalo ki ai. Fakafetaʻi atu. Mau lotu ia mo ʻemau ʻamanaki lelei, fakataha mo e folofola ʻoku mau fanongo ki ai ʻi he ʻaho ni. Tāpuakiʻi ʻaki kimautolu kotoa pē. Mau lotu ia mo ʻemau hū, mau kole e ngaahi meʻa ni kotoa ʻi ho huafa, Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kimautolu kotoa pē he ʻaho ni, ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, tau pasipasi fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻE lava mai kau faifekau ke nau feʻiloaki mo e ongo mātuʻa ni, ʻosi ko ia pea na hoko atu leva ʻena fononga. Na fetakinima, fononga, ke mahino ʻoku ʻikai ke na kei toko taha, ka kuo na toko ua. Pea ʻikai ke ngata ai, nau hoko atu mo e ʻEiki, ko honau toko tolu. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Tāpuakiʻi ʻe he ʻEiki kiʻi fāmili foʻou ko eni. Fakafetaʻi, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ka ke.